Timor-Leste presiza kumpre akordu 100 hodi kompleta prosesu integrasaun rejionál ASEAN to'o tinan 2030. Iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru permanente ASEAN, hafoin luta durante tinan 10 liu. Maske sai ona membru plenu, maibé Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel informa, Timor-Leste sei presiza kumpre tan kritériu sira seluk liuhusi akordu 100 hodi kompleta prosesu integrasaun ASEAN to'o tinan 2030. Ita-nia prosesu integrasaun rejionál. Keta haluha katak ita sei kontinua implementa ita-nia roteiru ne'e to'o 2030. Agora ita tama, ita preenxe ida kritériu ida, prioridade ida primeiru ne'e, mas agora sei tan segundu, terseiru, só 2030 mak ita bele konklui. Se ita lalais tan di'ak liután, mas ita tuir timeline ida ne'ebé ke ita simu husi ASEAN, ita iha tempu agora por volta de 4 anos para konklui hotu. Agora daudaun ne'e sei por volta de cento e tal akordos ke ita presiza preenxe tan, ida balu ba 2 anos, iha tan númeru balu ba 5 anos nian, ne'e mak ita halo parseria sira hanesan ne'e, para apoiu para ita la halo tarde liu. Kona-ba preparasaun Timor-Leste hodi asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029, governante ne'e afirma, presiza iha koordenasaun servisu entre liña ministériu sira, organizasaun sosiedade sivíl, setór privadu sira, no mós entidade relevante sira, hodi garante susesu ba Timor-Leste. Sin, com certeza, ne'e ita dehan karik dehan aproximasaun husi kamada de sosiedade hotu kedas. Ema dehan whole of government approach. Ema ne'e ho ministériu hotu-hotu, ho mós ho universitáriu sira, husi universidade, husi sosiedade sivíl, husi mós setór privadu sira, ne'e hotu-hotu se envolve, hala'o sira-nia servisu ida-idak ne'ebé ke kabe ba sira-nia portfóliu, ne'e la'ós governu de'it. Ne'e kamada sosiedade hotu-hotu se envolve hamutuk para bele sai uma-na'in di'ak iha 2029. Preparasaun ita-boot sira akompaña, ita bolu ACNOC ne'e, ASEAN Chairship National Organizing Council, ke nia lidera diretamente Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i depois iha nia tun mai Executive Committee, ke lidera diretamente husi ita-nia Ministru dos Negósius Estranjeirus i Kooperasaun, i depois ita iha setór lima, ke lidera diretamente husi setór espesífiku sira. Depois iha tan por volta de 14 subkomité, ke haree ba asuntu ki'ikoan, la'ós ki'ikoan la, asuntu hotu-hotu, hanesan funsionamentu normál ida atu sai uma-na'in ba ASEAN. Setór lima ne'e? Setór lima ne'e ita ko'alia kona-ba husi infraestruturas nian, ko'alia kona protokolu, ko'alia kona konteúdu, ajenda, i lubuk ida iha laran ne'ebá ke ita presiza halo, ne'e ita la halo buat foun ida, ne'e prátika normál, ezersísiu normál ba país membru ne'ebé ke atu sai uma-na'in ba ASEAN. Daudaun ne'e Timor-Leste kontinua kolabora ho parseiru dezenvolvimentu sira ho intensaun hodi ajuda Timor-Leste nia prosesu integrasaun ba ASEAN to'o tinan 2030, liuhusi apoiu Timor-Leste ba planu tinan 10 ASEAN, vizaun no misaun komunidade ASEAN ba tinan 2045 no seluk tan. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.